Shalom Bapak Inang na maposo dan adik-adik Sekolah Minggu Jemaat GKPS Bekasi. Tidak terasa, sudah berbulan-bulan kita beribadah secara virtual. Sebentar lagi, ibadah akan segera dimulai. Sebelum memulai ibadah, mohon perhatian kepada jemaat yang akan beribadah di gedung gereja atas beberapa hal terkait protokol kesehatan pencegahan penularan COVID-19. Shalom Bapak Inang na maposo dan adik-adik Sekolah Minggu Jemaat GKPS Bekasi. Tidak terasa, sudah berbulan-bulan kita beribadah secara virtual. Sebentar lagi, ibadah akan segera dimulai. Sebelum memulai ibadah, mohon perhatian kepada jemaat yang akan beribadah di gedung gereja atas beberapa hal terkait protokol kesehatan pencegahan penularan COVID-19. Sebelum memasuki ruang ibadah, diharapkan setiap jemaat untuk selalu menggunakan masker dan atau face shield, mencuci tangan, dan atau memakai hand sanitizer yang telah disediakan, mengukur suhu tubuh, dan mengisi daftar presensi. Kemudian jemaat dapat masuk ke ruangan gereja dan duduk pada kursi mengikuti tanda yang telah diberikan pada masing-masing kursi. Tidak berjabat tangan, memberikan persembahan dengan tetap menjaga jarak, kurangi menyentuh peralatan bersama dan membawa peralatan ibadah dari rumah masing-masing, langsung pulang setelah selesai ibadah, tidak berkerumun, dan senantiasa menjaga jarak. Demikian yang dapat kami sampaikan. Atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Selamat beribadah. Salam sehat. Tuhan Yesus memberkati. Syalom. Horas ma hubanta haganupan bapa pakon inang. Nasiam bapa, inang, pemuda, pemudi, remaja, sonai age niombahta sekolah minggu. Parlobei ma hita mangkatahon tarima kasih humbani Tuhan, halani ibere ope banta hajorgiton, gabe boi hita mandihuti parmingguanta sadari on. Sonai homa age nasiam na i rumah, na mandihuti parmingguan on melalui live streaming, horas ma homa hubani nasiam, tarpuji ma tongtong goran ni Tuhan. Paima ipungkah hita ibadahta on, adong piga-piga hal na porlu sipadasonnami, ai ma, na parlobei, model kebaktianta sadari on mamakai model B. Hata haporsayaon ibuat humbani Apostolikum. Na paduahon, goran ni minggunta sadari on, ai ma Reminiscere. Topik ni minggunta, totap toguh marhaporsayaon. Dob ai na patoluhon sadari on, iadongkon do acara khusus pembebas tugas atau pe emeritus dua halak sintuanta i kuria on. Janah totap ma ipake hita protokol kesehatan. Sihol pungkahonta ma parmingguanta, Ase sirsir ma hita, uhurta pakon pikiranta marhite ibere banta panorang marsaat teduh. Saat teduh imulai. Amen. Riap ma hita jongjong. Puji hita Tuhanta, marhite doding Haleluya nomor 496, ayat 1 pakon ayat 2. Idilo Tuhan Naibatanta. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Sai ingat Ham ma ale Jahowa, sagala dear layakMu pakon idop ni uhurMu, ai humbani na basaia nari do in. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na dob mangondoskon AnakMu sisada-sada in, manaron hahirion ampa haparngiton, ronsi matei tarsilang i dolog Golgota. Marianan ma Ham i tongah-tongahnami, laho mamasu-masu anjaha mangajari hanami, ase sirsir hanami mangirikkon Ham, janah mamorsan silang anjaha mamparnalang dirinami. Tarima kasih ma hatahonnami hu Bamu, halani pasaut Ham do sura-sura ni uhurnami bahen haluahonnami. Jalo Ham ma hanami marhitei AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 372, ayat 1 pakon 2. Sai pasiat Tuhan Jesus. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, paridop ni uhur hubani jolma pardosa. Domma iberehon Ham AnakMu Jesus Kristus, gabe jolma, anjaha manaron hahirion pakon hadoyukon. Pala mate tarsilang laho mangkopkop hanami, anjaha mulak manggoluh, naik hu nagori atas, laho mangapiti hanami. Tapi gati lang iahapkon hanami banggal ni pangkopkoponMu i, laho mangapiti hanami. Tapi gati lang iahapkon hanami banggal ni pangkopkopMu in bannami. Janah gati seng ihargahon hanami in bani goluhnami. Haganupan in, in ma pangkorhon ni gijang ni uhur, hampung janah hurang ni pangarusionnami. On pe na roh ma hanami hu Bamu mansopotkon dosanami. Sai palumbang Ham ma uhurMu, sasap Ham ma dosanami, pargogohi Ham ma hanami laho manangihon hataMu, ase lambin ididah, iahapkon janah iarusi hanami, na dob ihopkop Ham do hanami. Ajari Ham ma hanami, ase ibotoh hanami martarima kasih marhiteihon ni uhur, hata ampa pambahenannami. Jalo Ham ma tonggo elek-eleknami on, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa, nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal, seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibaloskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan ni na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 240, ayat 1 tambah 3 pakon 4. Jahowa pangajabankin. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhon na sadokah ni dokahni. Amen. Sonari masuk ma hita bani acara khusus. Sonari masuk ma hita hubani acara emeritasi dua halak sintua i kurianta. Na parlobei, Bapa Sintua Bastaman Purba, na paduahon, Bapa Sintua Karpidi Purba, ase sanggah mandoding hita, ase roh ma nasiam hu lobei on. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 503 ayat 1. Bani nasiam inang, ase jongjong ma nasiam i tempat. Huria na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Ipatugah hanami hubanta ganupan, sesuai tata dasar, tata laksana, pasal 78, menyatakan seorang sintua telah berumur 65 tahun dan atau tidak dapat lagi menjalankan tugas pelayanan GKPS, dibebastugaskan dari pelayanannya. Artinya, sintua na dob marumur 65 tahun, lang be mandapot jadwal tugas pelayanan reguler humbani huria on marhite pimpinan harian Majelis Jemaat. Tapi tugas pelayanan na humbani Tuhan in seng marnarotap sadokah ihaporluhon. Sonari jongjong do nuan i lobeinta, tarlobei i lobei ni Tuhan in, dua halak sintua, ai ma Bapak Sintua Bastaman Purba pakon Bapak Sintua Karpidi Purba, memenuhi syarat untuk dibebastugaskan humbani pelayanan atau purna bakti, strip emeritus. Halani ai ase ibasahon sekretaris jemaat ma na songon biodata. Ya, ijon ibasahon hanami na songon biodata atap pe riwayat pelayanan ni Bapa Sintua na laho emeritus. Pertama, nama atap pe goran baptis, Sintua Bastaman Purba, tempat, tanggal lahir, Sinar Gunung, 15 Mei 1955. Tempat tanggal baptis, Dolok Maria, 20 April 1969. Tempat tanggal sidi, GKP Bekasi, 4 Mei 1975. Tanggal pernikahan, GKPS Dolok Maria, 18 Januari 1983. Nama istri, Sintua Roliana Saragih. Jumlah anak, tiga orang. Pertama, Dermawan Purba menikah dengan Arjen van Rizin Simbolon. Pahompu, Gian Franco Ramedan Purba, Elnatan Garda Purba. Kedua, Ultaria Juliana Purba menikah dengan Martin Sembiring Depari. Ketiga, John Tohonan Purba. Riwayat pelayanan, pengangkatan syamas periode pertama, 1983 sampai 1985. Pengangkatan sintua, 27 Januari 1985. Penabalan atau pentahbisan sintua, 19 November 1989. Jabatan pelayanan, pimpinan majelis, tahun 1985 sampai 1990, menjabat sebagai bendahara Majelis Jemaat GKPS Bekasi. Tahun 1995 sampai tahun 2000, menjabat sebagai wakil pengantar jemaat di GKPS Jemaat Bekasi. Tahun 2000 sampai tahun 2005 menjabat sebagai wakil pengantar jemaat di GKPS Jemaat Bekasi. Tahun 1981 sampai 1983 sebagai ketua seksi pemuda di GKPS Jemaat Bekasi. 2005 sampai tahun 2010 sebagai pembimbing seksi bapa di GKPS Jemaat Bekasi. Kedua, nama goran baptis Sintua Karpidi Purba. Tempat tanggal lahir Bangun Purba, 27 Juli 1955. Tempat tanggal baptis Bangun Purba, 2 Oktober 1955. Tempat tanggal sidi Bangun Purba, 10 Maret 1974. Tanggal pernikahan GKPS Cikoko, 12 November 1986. Nama istri Samas Rosmina Saragi. Jumlah anak tiga orang. Yang pertama, Imelda Carolina Purba menikah dengan Ricardo Hamonangan Panjaitan. Pahompu Felicia Keifa Panjaitan. Kedua, Megah Novelia Purba. Ketiga, Roy Fernando Purba. Riwayat pelayanan. Pengangkatan Samas periode pertama tahun 2005 sampai 2010. Pengangkatan Samas periode kedua tahun 2010 sampai 2015. Pengangkatan Sintua 5 Agustus 2012. Penabalan ataupun pentahbisan Sintua 10 Agustus 2014. Pelayanan, jabatan pelayanan, pengurus sektor sebagai ketua sektor 1 dari tahun 2010 sampai 2015. Sonari ibasahon hanami surat keputusan pengurus harian Majelis Jemaat GKPS Bekasi. Surat keputusan pengurus harian Majelis Jemaat GKPS Bekasi nomor titik dua Kep garis datar 001 garis miring A.10 1 Romawi garis datar 7 Romawi garis miring 2021 tentang pembebastugasan pelayanan sintua di GKPS Jemaat Bekasi. Pengurus harian Majelis Jemaat GKPS Bekasi menimbang: A. Bahwa sesuai pasal 78 Tata Laksana Peraturan Rumah Tangga GKPS, sintua yang telah berumur 65 tahun diemeritasikan dari pelayanannya sebagai sintua dan dibebaskan dari keanggotaannya di Majelis Jemaat. B. Bahwa di GKPS Bekasi terdapat beberapa sintua yang telah berumur 65 tahun dan ditetapkan untuk diemeritasi dari pelayanannya sebagai sintua dan dibebaskan keanggotaannya dari Majelis Jemaat. Mengingat Peraturan Rumah Tangga GKPS, memperhatikan program kerja dan APB GKPS Bekasi tahun 2021. Memutuskan, menetapkan, pertama, mengemeritasi dari pelayanan sebagai sintua dan membebaskan keanggotaan dari Majelis Jemaat GKPS Bekasi terhadap: satu, Sintua Bastaman Purba. Dua, Sintua Karpidi Purba. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak ditetapkan di Bekasi pada tanggal 28 Februari 2021. Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Bekasi, Sintua John Freddy Purba, pengantar jemaat, Sama Santi Robert Girsang, sekretaris. Mewakili Huria GKPS Bekasi. Sonari basahon hanami ma na songon surat penghargaan na hun pimpinan Sinode GKPS. Na parlobei, surat penghargaan nomor 106/3/PS/2021. Pimpinan Sinode Gereja Kristen Protestan Simalungun, GKPS, dengan ini menyampaikan penghargaan dan terima kasih yang tulus kepada Sintua Bastaman Purba, tempat dan tanggal lahir Sinargunung, 15 Mei 1955, atas pengabdian, pelayanan, sumbangan moral dan material, serta kerja sama selama ini, terutama dalam tugas dan tanggung jawab pelayanan saudara sebagai sintua di GKPS Bekasi, Resort Bekasi, masa bakti 27 Januari 1985 sampai dengan tahun 2021. Kiranya anugerah Tuhan Yesus Kristus menyertai dan memberkati saudara dalam segala aktivitas yang sesuai dengan kehendak-Nya demi kemuliaan Tuhan. Anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in, ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. 1 Korintus 15 ayat 58b. Pematang Siantar, 21 Februari 2021, Pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba, Ephorus, Pendeta Dr. Paul Ulrich Munthe, Sekretaris Jenderal. Na paduahon, Gereja Kristen Protestan Simalungun, GKPS, surat penghargaan nomor 105/3/PS/2021. Pimpinan Sinode Gereja GKPS Protestan Simalungun, GKPS, dengan ini menyampaikan penghargaan dan terima kasih yang tulus kepada Sintua Karfidi Purba, tempat dan tanggal lahir Bangun Purba, 27 Juli 1955, atas pengabdian, pelayanan, sumbangan moral dan material, serta kerja sama selama ini, terutama dalam tugas dan tanggung jawab pelayanan saudara sebagai sintua di GKPS Bekasi, Resort Bekasi, masa bakti 5 Agustus 2012 sampai dengan tahun 2021. Kiranya anugerah Tuhan Yesus Kristus menyertai dan memberkati saudara dalam segala aktivitas yang sesuai dengan kehendak-Nya demi kemuliaan Tuhan. Anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in, ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. 1 Korintus 15 ayat 58b. Pematang Siantar, 21 Februari 2021. Pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba, Ephorus, Pendeta Dr. Paul Ulrich Munthe, Sekretaris Jenderal. Sonai ma, terima kasih. Mewakili Huria GKPS Bekasi, tarima kasih ma hatahon nami bani nasiam, tarlobih bani Tuhan in, na mambere gogoh, kesehatan, kesabaran ampa pambotoh hubani nasiam bani na mandalankon tugas pangidangion na sonin dokahni. Sai pasu-pasu janah iramotkon Tuhan ma tongtong nasiam. Na songon penghargaan ni pimpinan sinode pakon Huria GKPS Bekasi, sihol ma padason nami hubani nasiam, piagam na hun kantor sinode, pakon tanda kasih ni huria on. Marhitei on ase malas ma uhur nasiam manjalo, Tuhan ma na mamasu-masu. Iya, anggo dong doding pujian nasiam sonari ma ilaksanahon. Ya, jadi sonari tangar hita ma doding pujian humbani keluarga sintua na dob pensiun. Bere hanami panorang humbani nasiam. Iya, jaga jarak ya, jaga jarak. Ya. Ya, hundul ma nasiam, nasiam na sintua na baru purna bakti tetap jongjong i lobei on. Nasiam sintua na masih purna bakti tetap jongjong. Ya, jongjong menghadap. Ya. Mandoding hita. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 299 ayat 1. Paunduk hita uhurta, martonggo ma hita. Tuhan Naibata, Bapa nami na maringanan i nagori atas. Tarima kasih ma sombah nami Bamu Tuhan, bani ganup idop ni uhurMu na manongtong, na mangkasomani hanami bani pardalanan ni goluh nami siganup ari. Tarlobih bagas panorang on, malas uhur nami, ipatumpu idop ni uhurMu hanami ijon, na laho mamuji pasangaphon goranMu na pansing in marhite kebaktian nami on. Secara khusus itonggohon hanami hasoman nami na manjalo purna bakti humbani huriaMu, Bapak Sintua Bastaman Purba, pakon Bapak Sintua Karpidi Purba. Ase Ham ma tongtong mangkasomani sidea bani ganup panorang, ase tongtong sidea marmalas ni uhur marhite holongMu. Tambah-tambahkon Ham kesehatan, gogoh na mardapot-dapot, ase bani masa tua ni sidea tong jadi berkat hubani huriaMu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani ganup dosa panlaosion nami. Hu Bamu salpuhon Ham ma in Tuhan, ase talup hanami i lobeiMu. Tarima kasih ma Tuhan, ipadas hanami ma tonggo nami on, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Sipaluah in. Amen. Hundul ma nasiam. Kuria na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, udutonta janah masukonta ma acara pelantikan Panitia Pembangunan Renovasi Rumah Dinas Preses GKPS Distrik 7, ase dear puji hita Tuhan Naibata marhite doding Haleluya nomor 375, ayat 1 pakon ayat 2, sanggah mandoding on, roh ma nasiam hu lobei on panitia pembangunan. Nasiam hasoman sahaporsayaon i kuria on, iparsinta Tuhan Naibata do ase torsa pardalanan ni horja pakon pargoluhan ni pangidangion ni juak-juak ni Tuhan bani pohon anggurni. Halani ai, jongjong do nuan ijon hasomanta na dob itodoh ni Tuhan marhitei hasadaon ibagas rapat pandita, resort, majelis sinode, anggota sinode bolon, riap pakon preses GKPS Distrik 7, bani virtual Zoom meeting ari Rabu 24 Februari 2021 na salpu. Domu hujai, ipabangkit do parhorjani gabe panitia pembangunan renovasi rumah dinas preses GKPS Distrik 7, na laho mangkorjahon horja ni Tuhan in. Janah bani haganupan horjani in, sidea ipargogohi, ihasomani Tuhan gabe hasoman ni Naibata, laho manatang horja malas ni uhur in. Iondoskon kuria in do homa sidea bani Tuhan Naibata ibagas tonggo, ase lambin ipargogohi mandalankon horja in bahen hasangapon pakon hamuliaon goran ni Tuhan Naibata. Nasiam hasoman panitia pembangunan renovasi rumah dinas preses GKPS Distrik 7. Tahun 2021, ai ma tahun hasadaon pakon pangidangion na marbuah, persekutuan dan pelayanan yang berdampak. Ase parbuahkon hita ma tema GKPS in bani tahun on ibagas malas ni uhur, bani hatotorsa hasadaon pakon peningkatan pelayanan yang berdampak ibagas haporsayaon, pambahenan, diakonia, ibagas pembangunan secara fisik i tongah-tongah gereja, i tongah-tongah Distrik 7 on. Nasiam hasoman bani hasadaon ibagas kepanitiaan on. Marhasadaon do nasiam ibagas tanggung jawab hubani Tuhan Naibata, hubani kepengurusan yang lebih tinggi i tongah-tongah GKPS. Janah boi ma nasiam pataridahkon kerjasama bani sinergitas pakon pengurus GKPS resort i Distrik 7 on, full timer pegawai penuh waktu GKPS Distrik 7 on, anggota Sinode Bolon i Distrik 7 on, koordinator pelayanan seksi kategorial i Distrik 7 on, pakon haganupan pimpinan harian Majelis Jemaat i Distrik 7 on. Ase lambin paurahkon horja in janah tarmurmur, tarmulia goran ni Tuhan Naibata. Nasiam hasoman panitia pembangunan on, ase boi ma nasiam gabe sitiruon bani horja on. Ase marhiteihon in tangkas ma taridah bahasa songon hata ni Tuhan na mangkatahon bani Kolosse bindu 2 ayat 5. Songon paruhuran ni Kristus Jesus ma paruhuran nasiam. Melayani bahen sangap ibagas goran ni Tuhan. Ipasu-pasu anjaha ipargogohi Tuhan Naibata ma nasiam laho mangkorjahon horja malas ni uhur on. Sonari ase ibasahon majelis sinodenta, ai ma Bapa Sintua Sehat Damanik, susunan kepanitiaan pembangunan renovasi Rumah Dinas Preses GKPS Distrik 7. Surat Keputusan Preses GKPS Distrik 7 nomor 106 garing 7 strip Jakarta garing 2021 tentang kepanitiaan pembangunan renovasi Rumah Dinas Preses GKPS Distrik 7. Preses Gereja Kristen Protestan Simalungun Distrik 7 menimbang bahwa dalam rangka peningkatan penyegaran pelayanan dan kesaksian, maka diadakan pembangunan renovasi rumah dinas Praeses GKPS Distrik 7. Mengingat tata dasar dan tata laksana GKPS, memperhatikan musyawarah Praeses, Pendeta Resort Distrik 7, Majelis Sinode pakon anggota Sinode Bolon pada Zoom meeting hari Rabu 24 Februari 2021, memutuskan, menetapkan, pertama, membentuk dan melantik panitia pembangunan renovasi rumah dinas Praeses GKPS Distrik 7, terlampir. Kedua, apabila di kemudian hari ternyata terdapat kekeliruan dalam surat keputusan ini, akan diadakan perbaikan sebagaimana mestinya. Ketiga, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal Minggu 28 Februari 2021. Jakarta, 28 Februari 2021, Praeses GKPS Distrik 7, Pendeta John Ricky R. Purba, S.Th., M.Si., ditandatangani. Lampiran, susunan panitia pembangunan renovasi rumah dinas Praeses GKPS Distrik 7, nomor 106/7 Jakarta/2021. Penasehat, Pimpinan Sinode GKPS, Praeses GKPS Distrik 7, Majelis Sinode GKPS Distrik 7, Pendeta Resort GKPS Distrik 7, Anggota Sinode Bolon GKPS Distrik 7, Pengurus GKPS Resort Distrik 7, Koordinator Pelayanan Seksi Kategorial Distrik 7, Pimpinan Harian Majelis Jemaat GKPS Distrik 7, Sintua Waldensius Girsang, Sintua Rudi J. Sinaga, Sintua John Freddy Purba. Panitia, Ketua, Sintua John Radiaman Purba, HAN GKPS Bekasi. Wakil Ketua, Sintua Jahmada Girsang dari GKPS Salemba. Sekretaris, Sintua Riasman Damanik, GKPS Cililitan. Wakil Sekretaris, Sintua Robert D. Saragi, GKPS Cempaka Putih. Bendahara, Syamas Rudi Sinaga, GKPS Cikoko. Koordinator, Pengawas Teknis Pembangunan, Sintua John Risman Damanik, GKPS Cililitan, Sintua John Hartman Sinaga, GKPS Cijantung. Koordinator Sosialisasi, anggota Sinode Bolon GKPS se-Distrik 7. Seksi Dana, Koordinator Dana, Pengurus GKPS Resort Distrik 7, Pimpinan Harian Majelis Jemaat GKPS Distrik 7, Koordinator Pelayanan Seksi Bapa, Inang, na Maposo, dan Sekolah Minggu, para full timer, pegawai penuh GKPS Distrik 7. Jakarta, 28 Februari 2021, GKPS, Praeses GKPS Distrik 7, Pendeta John Ricky R. Purba, S.Th., M.Si., ditandatangani. Pembacaan selesai. Sonari sihol ilantik ma nasiam ibagas tonggo hubani Tuhan Naibata, hubani nasiam panitia pakon penasehat. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Anak ni Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Sadari on Minggu Reminiscere, 28 Februari 2021 i GKPS Bekasi. Na lantik ma nasiam gabe panitia pembangunan renovasi Rumah Dinas Praeses GKPS Distrik 7. Sai ihasomani idop ni uhur pakon holong ni Tuhan Naibata ma nasiam, mangkobaskon horja in bahen sangap bani goranNi. Amen. Mandoding ma hita Haleluya nomor 118 ayat 1. Martonggo ma hita. Ham, o Tuhan Jahowa, Naibata Bapanami ibagas Jesus Kristus, Raja ni kuria in. Pinuji ma Ham, Tuhan, bani haganup holong pakon idop ni uhur-Mu na totap mardimatahon manatang-natang pardalanan ni goluh ni kuria-Mu. Boi hanami totap ibagas na marsihol ni uhur, pajumpah pakon Ham bani persekutuan dan pelayanan yang berdampak i tongah-tongah tahun 2021 on. Isurahon uhur-Mu do, Tuhan, ase dear pardalanan ni goluh ni kuria in. Hunjai nari ma malas ni uhurnami, ibagas parjumpahannami pakon Ham. Ididah Ham, ibotoh Ham, jongjong nuan i lobei-lobei-Mu pakon i lobei-lobei ni kuria-Mu. Juak-juak-Mu na dob itodoh Ham, ipilih Ham, gabe panitia pembangunan renovasi rumah dinas Preses GKPS Distrik 7 on. Sihol igalangkon sidea diri ni sidea, Bapa, bani pangidangion, bani proses pembangunan rumah dinas in, Tuhan. Ibagas keterbatasan ni sidea, sondang haliharon na humba-Mu marasomankon Tonduy-Mu ma, Tuhan, na mardimatahon mampargogohi sidea, ase totap juak-juak-Mu on haganup pataridahkon uhur na pantas. Boi sidea tongtong kerjasama bani haganupan juak-juak-Mu i Distrik 7 on, pakon hasoman i tongah-tongah ni kuria Distrik 7 on. Porsaya do hanami, Tuhan, horja-Mu do on na ihobaskon sidea. Halani ai, Tuhan, perlengkapi Ham. Ajari Ham, papandei Ham sidea, Tuhan, ase marhitei horja na pinaondos-Mu in i tongah-tongah ni sidea, Bapa, boi ihobaskon sidea in ibagas malas ni uhur na manongtong na humba-Mu, janah boi homa sidea, Tuhan, pataridahkon buah na madear bani proses demi proses pembangunan renovasi on. Halani porsaya do hanami, Tuhan, ibagas hasalujuon hanami manghobaskon horja-Mu in, jumpah hanami do malas ni uhur na tang sibanggalan na humba-Mu. Tuhan Naibata Bapanami, pasu-pasu Ham kuria-Mu sadistrik on. Pasu-pasu Ham pegawai penuh waktu, full timer i Distrik 7 on, anggota Sinode Bolon, Majelis Sinode Bolon, sonai homa koordinator pelayanan, pimpinan harian Majelis Jemaat sadistrik 7 on, ase boi hanami bersinergi ibagas kerjasama na madear, janah manumpak hubani na madear haganupan in, Tuhan. Tarima kasih ma Bamu, o Naibata, paherbang Ham tangan-Mu na gok kuasa pakon hapansingon in, mamasu-masu kuria-Mu GKPS Bekasi on. Mamasu-masu haganupan juak-juak-Mu, tarlobih juak-juak-Mu dua halak, na domma purna bakti ibagas ombas on. Bere Ham semangat, kekuatan, hajorgiton na manongtong na humba-Mu, ondos i tongah-tongah pargoluhan ni sidea, pargoluhannami kuria-Mu on rombang. Ibagas Kristus Jesus Tuhannami, on ma tonggo pakon elek-eleknami. Amen. Ase bere hita ma SK hubani sidea. Bani nasiam hasoman panitia, ase dompakkon nasiam ma kuria ni Tuhan. Bapa inang hita haganupan kuria na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, terkhusus nasiam GKPS Bekasi. On ma panitia pembangunan renovasi Rumah Dinas Preses GKPS Distrik 7. Ase tonggohon hita, boi ihobaskon sidea in ibagas na dear. Ipangindo hanami, salah sada ma nasiam panitia mewakili laho marsangap i tongah-tongah ni kuria ni Tuhan. Bere hanam panorang. Oh. Sun. Horas banta haganupan. Parlobei diatupatupa ma bani Tuhan Naibata, na dob patumpuhon hita ibagas gok malas ni uhur sadari on, janah bani sadari on ilantik homa hanami sebagai panitia pembangunan renovasi rumah Praeses Distrik 7. Halani ai bani panorang on dos songon na dob ibasahon SK humbani Bapa Praesesta, mangelek janah mangindo tonggo do homa hanami hubanta haganupan, ase totap dukung janah tonggohon hita haganupan horja on mardalan ibagas na dear, ase nyaman homa proses pelayanan ni Bapa Praesesta i Distrik 7 on, janah taridah homa hasadaonta haganupan, janah lambin marsangap goran ni Tuhan i kurianta GKPS, khususni i Distrik 7. Sonai ma ni uhur nami hata na pondok humbannami, tonggo nasiam, ase Tuhan ma manramotkon haganupan panitia, mambere gogoh, mambere hapentaron, mambere malas ni uhur. Sonai ma ni uhur nami, diatupatupa ma banta haganupan, horas ma banta. Tarima kasih ma, uduti hita ma ibadahta on, ase hundul ma hita haganupan. Puji hita use Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 308, ayat 1, 2 pakon 3, Jesus na manobus ahu. Tingting banta minggu on, 28 Februari 2021. Na parlobei, anggota jemaat baru. Tambah do sada keluarga anggota ni kuriata, ai ma keluarga Raymond Pardamean Tambunan, inang Reni boru Purba, alamat Kampung Pedurenan nomor 49, RT RW 008, 005, Duren Jaya, Bekasi Timur. Masuk ma pelayanan wilayah sektor 4. Terdaftar sejak tanggal 21 Februari 2021. Asal jemaat hun HKBP Harapan Baru. Nuhur nami, anggo hadir do keluarga ai, ase jongjong ma nasiam i tempat. Ya, lang adong tene, beribadah i rumah do sidea. Na paduahon, pendaftaran peserta kelas katehisasi remaja. Na dob ibagihon hanami formulir, ase paingat hanami sahali nari, sadari on, ai ma pengembalian formulir na terakhir. Na patoluhon, humbani hita Majelis Jemaat GKPS Bekasi, na dob manjalo formulir penetapan ataupun pilihan syamas atap sintua, na ibagihon hanami saminggu na salpu, sadari on ma homa penyerahan kembali hubannami PHMJ na parpudi tene, ase boi holi ondos hubannami haganup sadari on. Bani tanggal 7 Maret 2021, na mangidangi hita ai ma seksi inang. Sonai homa age bani partonggoan ari Jumat, na melayani ai ma seksi inang. Bani hita haganup, terlebih majelis na adong i kuria GKPS Bekasi on, setelah selesai ibadah on holi, baen hita do parsahapan. Na songon padaskon hata tarima kasih hubani keluarga juak-juak ni Naibata, dua halak sintua na dob emeritus, na dob ilaksanahon hita bani ibadahta pagi on tene. Ai ma tingting na ipadas hanami bani minggu on, sai Tuhan ma na marramoti, pasada hita uhurta, martonggo hita. Malas tongtong uhur nami ale Tuhan, bani idop pakon holong ni ateiMu, bani haganup pargoluhan nami, terlebih kuriaMu GKPS Jemaat Bekasi. Bani panorang on Tuhan, boi ope hanami beribadah, age pe sebagian kuriaMu tetap beribadah hun rumahni be secara live streaming Tuhan. Janah bani sadari on ale Tuhan, domma homa ilaksanahon hanami emeritasi hubani dua halak juak-juakMu sintua na dob pensiun. Ase Ham ma tongtong homa ale Bapa mampargogohi sidea, ase tongtong sidea toguh bani janji sidea sihol melayani Ham selama goluh ni sidea ale Bapa. Bapa nami na i surga, sonai homa pelantikan rumah dinas Praeses Distrik 7 Tuhan, domma terlaksana bani sogot on. Ham haganupan na maramotkon i ale Tuhan, ase marhiteihon ni in tongtong boi hanami mamuji pasangaphon goranMu. Bani piga-piga kegiatan ni kuriaMu GKPS Jemaat Bekasi bani panorang atap pe ari na laho roh ale Tuhan. Ham ma tongtong na mamasu-masu mangurupi hanami, ase haganupan in Tuhan hite nami na laho mamuji pasangaphon goranMu. Age pe bani panorang sondahan on ale Tuhan, masa pandemi COVID-19. Na tongtong hanami waspada Bapa, ase paingat Ham hanami tongtong. Idalakkon hanami haganupan protokol kesehatan na dob itontuhon ni pamarentah nami demi kesehatan pakon keamanan nami. Ase Ham ma na mangurupi hanami haganup Bapa. Haganupan in Tuhan iondoskon hanami ma hubani kuasaMu na tongtong marramoti anjaha manogu-nogu hanami. Marhite-hite goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, ondos hu tanganMu ma tonggo nami on. Amen. Paima ijalo hita hata ni Tuhanta, puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 448, ayat 1 pakon ayat 2. Mantin ni in do hape. Pasonang hita uhurta, martonggo ma hita. Ham Tuhan Jahowa, na itanda hanami ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Sipaluah hanami, tarima kasih ma Bamu Tuhan, ronsi panorang Minggu Reminiscere 28 Februari 2021 on, totap do Ham tene manramoti ronsi mamasu-masu pargoluhannami marsada-sada, tarlobih ma i tongah-tongah ni kuriamu GKPS Bekasi, na dob beribadah i gereja on sonai homa na dob berkebaktian i rumah nami masing-masing. Tuhan, domma hanami mamuji pasangapkon goranmu, tongkin nari laho itangar hanami ma hata hagoluhan na roh humbamu, na laho ipadaskon humbani juak-juakmu Pandita Jack Andre Saragi Sumbayak, pake Ham ma dilah pamangan juak-juakmu laho padaskon hatamu in, ase marhidorat Ham Tuhan i tongah-tongah nami, anjaha boi hanami mambere diri nami gabe pelaku-pelaku firman bani goluh milenial sonari on. On ma tonggo nami Tuhan, na ipadaskon hanami marhiteihon sada goran na majenges, Jesus Kristus Sipaluah hanami, domma martonggo hanami i lobeimu. Amen. Hita ganupan na hinaholongan ni Tuhan, horas ma banta ganupan. Selamat hari Minggu ma bani hasoman nami na i rumah, na dob berkebaktian, nai do homa pakon hita na i gereja on. Selamat hari Minggu ma banta ganupan. Dob use na mangihut, tetap semangat, jangan putus asa hubani dua halak sintua nami, Bapak Sintua Bastaman Purba pakon Bapak Sintua Karfidi Purba, memang kalau secara organisasi gereja kita memang betul sudah memasuki masa emeritus. Tapi untuk melayani Tuhan tidak ada kata emeritus, maju terus, pantang mundur, Laskar Kristus. Sonai homa hubani panitia renovasi rumah praeses. Selamat bekerja ma hubani nasiam panitia nami, baen nasiam ma horja-horja na mendukung anjaha dari latar belakang, pola pikir, gaya hidup, tetap ma istilah ni maju terus versi milenial tene. Ya, 4.0. Dob konsi ai hubani praeses nami, selamat datang, selamat marminggu ma hubani hita, na ido ma bani nasiam, Bapak Pandita John Ricky Purba Sidadolok, MC, pakon Inang Mariani boru Saragih. Jadi hita ganupan na hinaholongan ni Tuhan, hata ni Naibata bani minggu sadari on, minggu Reminiscere, minggu terakhir bani bulan 2 tahun 2021, 28 Februari 2021, ai ma na ibuat humbani surat Rom, surat Roma, surat yang pertama yang dituliskan oleh Rasul Paulus kepada jemaat Roma, bindu 4, ayat 18 das hubani ayat 25. Surat Rom bindu 4, mamuka humbani ayat 18, iujungi bani ayat 25, dear ase basa hanami ma hanjon, irik-irik hita ma humbagas uhurta tene. Sonon ma isobut ijai, Rom 4 ayat 18 das hubani 25. Marimbang sagala pangarapan do haporsayaon ni na mangarap ai, ase gabe bapa ni buei bangsa ia, domu hubani hata ai, sonai ma magira ginomparmu. Anjaha seng roh galekni haporsayaon ni paida-ida angkulani na mate-mate ai, age pe domma hira-hira 100 tahun umurni, sonai age mangidah si Sara na dob hasayopan ai. Seng ra bungbang uhurni manadingkon haporsayaonni bani bagah-bagah ni Naibata. Tapi lambin toguh ni do tene haporsayaonni anjaha ipasangap do Naibata. Tenger tumang do uhurni, paboa tuk do kuasa ni Naibata pasautkon bagah-bagahni in. Halani ai do ase ihira ai gabe hapintoranni. Hata iparhirahon bani, seng pitah halani ia tumang, ase tarsurat ai, tapi dihut do halani hita. Anjaha iparhirahon do ai banta na porsaya bani sipapuho Jesus, Tuhanta in, humbani na matei. Ai iondoskon do ia halani palanggaronta, anjaha ipagoluh halani pamintoronni banta. Ai ma dasni, anggo bani bahasa Indonesia, sonon do isobut ijai, Bapa Inang hita ganupan. Sebab sekalipun tidak ada dasar untuk berharap, namun Abraham berharap juga dan percaya bahwa ia akan menjadi bapa banyak bangsa menurut yang telah difirmankan, "Demikianlah banyaknya nanti keturunanmu." Imannya tidak menjadi lemah, walaupun ia mengetahui bahwa tubuhnya sudah sangat lemah karena usianya telah kira-kira 100 tahun dan bahwa rahim Sara telah tertutup. Tetapi terhadap janji Allah ia tidak bimbang karena ketidakpercayaan, malah ia diperkuat dalam imannya dan ia memuliakan Allah dengan penuh keyakinan bahwa Allah berkuasa untuk melaksanakan apa yang telah Dia janjikan. Karena itu, hal ini diperhitungkan kepadanya sebagai kebenaran. Kata-kata ini, yaitu hal ini diperhitungkan kepadanya, tidak ditulis untuk Abraham saja, tetapi ditulis juga untuk kita. Sebab kepada kita pun Allah diperhitungkan karena kita percaya pada Dia yang telah membangkitkan Yesus, Tuhan kita, dari antara orang mati, yaitu Yesus yang telah diserahkan karena pelanggaran kita dan dibangkitkan karena pembenaran kita. Amin. Martuah ma halak na manangar hata Naibata anjaha na maribagaskonsih. Amin. Nasiam bapa, inang, pemuda, hita ganupan na beribadah i gereja pakon na i rumah, somalni ge, Anggo ibasa hita ambilan minggu sadari on na ibuat humbani surat Rom 4 ayat 18 das hubani ayat 25, mintor taringat ma hita bani peristiwa reformasi gereja tene, na ongga ihorjahon, na ongga masa bani panorang si Martin Luther. Halani ambilan minggu sadari on tidak lepas dan tidak jauh dari kalimat yang mengatakan, ipintori Naibata do jolma in marhiteihon haporsayaonni. Ya, dibenarkan oleh iman. Siapa yang membenarkan? Tuhan membenarkan orang percaya karena iman kita. Ai ma na gati tangar hita pasal sola fide begitu ya. Itu biasanya. Tapi hita ganupan na hinaholongan ni Tuhan, anggo ibungkon hita bani aha na masa hinan na ibaen si Martin Luther mencetuskan, manluarhon pasal doktrin sola fide nokan ai, ipintori Naibata do jolma in marhiteihon haporsayaonni, ai ma termasuk ma tokoh Abraham, seorang figur dalam Perjanjian Lama sebagai bapak semua bangsa, sebagai bapak orang percaya di dunia ini, ya. Hape ibani tema atap topik Minggu Reminiscere ijon, ada penyempurnaan, ada kelengkapan. Na mangkatahon topik atap tema minggu sadari on ai ma iparhirahon Naibata do haporsayaon ni halak na porsaya. Artinya, kalau di dalam Alkitab dikatakan ada kata, ada kalimat ipintori, melalui topik minggu hari ini disempurnakan, dilengkapi menjadi iparhirahon. Itu adalah dua kata yang sejalan, bukan yang berseberangan. Yang satu diartikan sebagai dibenarkan, yang satu lagi diperhitungkan. Yang menjadi problema sampai detik hari ini, by the way, ngomong-ngomong, apakah kita termasuk orang yang diperhitungkan oleh Allah? Apakah memang kita sebagai umat Tuhan, terlebih jemaat GKPS Bekasi, termasuk orang-orang, termasuk kelompok orang percaya yang memang betul-betul diperhitungkan oleh Allah, yang memang sungguh-sungguh dibenarkan oleh Tuhan karena iman kepercayaan kita seperti Abraham itu? Bapa inang hita ganupan na hinaholongan ni Tuhan, ibaen hanami sukun-sukun sonai bukan berarti seperti pertanyaan retorika, bukan seperti pertanyaan yang tidak perlu jawaban atau tidak perlu diperdebatkan. Tapi cukuplah kita jawab dalam hati-hati dengan iman percaya, dengan pertanyaan itu kita jawab dengan tegas, "Ya, saya mau Engkau perhitungkan, Tuhan." Amin. Itu keyakinan kita. Kalau kita tidak mau diperhitungkan oleh Tuhan, anggo seng ra hita iparhirahon Naibata halani haporsayaonta hubani Naibata ai, ase boi tongtong mangirikkon Tuhan Jesus Sipaluahta, mangihutkon hata ni Naibata bani goluhta siganup ari selaku bapa inang pemuda atap ise pe ai na adong i tonga-tonga ni jemaat GKPS Bekasi on, berarti hatahonon, soya-soya ma hape tene haporsayaonta sadokah on, anggo lang iahapkon hita, anggo lang iparimbagaskon hita, anggo lang ihabujurhon hita, bahasa hita sandiri pe pribadi lepas pribadi, diihut do hita iparhirahon. Kita juga sebenarnya ikut diperhitungkan. Ya, ibarat kata Bapa Inang hita ganupan, kalau ada seorang yang baru tamat kuliah, apakah itu dengan gelar sarjana, seorang master, seorang doktor, ya, belum ada mungkin pengalaman bekerja, atau bisa jadi hanya pengalaman pendidikannya di bangku perkuliahan. Ketika dia mau melamar suatu pekerjaan yang memang sesuai dengan jurusan atau mungkin tidak juga, tentunya di hadapan HRD mungkin ya, atau mungkin kepala personalia, dia akan diseleksi. Dia akan diperhitungkan. Patut gak? Cocok gak? Pantas gak? Dia menjadi seorang karyawan yang bisa memajukan, yang bisa mengembangkan, yang bisa memperluas, yang bisa memperdalam, yang bisa menguntungkan perusahaan tersebut. Diperhitungkan. Ya, tentunya dengan wawancara, dengan interview, atau kita sendiri, melalui iman kita sendiri, dengan yakin penuh. Bukan yakin, bukan kepercayaan, bukan tidak percaya diri, tapi dengan yakin penuh, pasti kita diperhitungkan oleh Tuhan seperti Abraham itu. Hita ganupan na hinaholongan ni Tuhan. Memang teringat nih, ya, ngomong-ngomong, kita bisa memahami, boi do itandai hita, boi do iboto hita, ise do si Abraham on, anggo pokut do hita mambasa Bibel, anggo ra do hita mambasa hata ni Tuhan, pasal ise do hadirion atap hajongjongan ni Abraham on, bapa ni buei bangsa on, bapa ni halak na porsaya i sab tanoh on, ya, anggo ibuka hita, anggo ibasa hita, anggo iparimbagaskon hita, hambani 1 Musa 11 ayat 27 das hubani bindu 25 ayat 11. Kita bisa mengenal Abraham ketika kita membaca, memahami, merenungi firman Tuhan dari kitab Kejadian bindu 11 sampai bindu 25. Di situlah semuanya tersurat, siapa itu Abraham, umur berapa dia, anaknya siapa, istrinya siapa, keturunannya siapa, apa yang menjadi janji Tuhan kepada Abraham. Ya. 1 Musa 11 sampai 1 Musa bindu 25, kita bisa memahami, merenungkan, mengenal lebih dekat lagi siapakah Abraham itu. Jangan kita pikirkan ada Abraham Lincoln, ada Abraham Saragih, ada Abraham Purba, bukan. Tapi ini Abraham dalam versi Perjanjian Lama sebagai bapa segala bangsa, bapa orang beriman. Ya, iboto hita do si Abraham, bahasa dia memang betul-betul menjadi seorang figur, seorang tokoh dari dunia Perjanjian Lama yang dibenarkan oleh Tuhan karena imannya, karena memang Abraham memegang, merenungkan, dan mengimani janji Tuhan kepada dia, sehingga Abraham diperhitungkan oleh Tuhan. Teringat ni ge Bapa Inang, aha do memang janji ni Tuhan bani Abraham on. Hita ganupan na hinaholongan ni Tuhan, ibasa hita use porini bani 1 Musa 12 ayat 2 pakon 1 Musa 15 ayat 5, adong do piga-piga ijai na gabe baga-baga atap padan ni Naibata hubani Abraham. Ya, kalau dalam bahasa Indonesia ada beberapa, bukan hanya satu, bukan hanya dua, tapi ada beberapa. Na parlobei, baga-baga ni Naibata dompak si Abraham, mangihutkon 1 Musa 12 ayat 2 pakon 1 Musa 15 ayat 5, ijai ihatahon, nini Naibata hubani si Abraham, gabe baga-bagahni in, hubaen pe ho gabe sada bangsa na bagal. Janji Tuhan yang pertama kepada Abraham adalah, engkau akan kubuat menjadi bangsa yang besar. Umat pilihan Naibata i tongah-tongah ni bangsa na legan. Adong bangsa Babel, adong bangsa Masir, adong bangsa Amori. Tapi Abraham on sebagai tokoh, sebagai figur, sebagai bangsa yang besar, ai ma Israel. Na paduahon, isobut do bani bindu ai, nini Naibata, gabe baga-bagahni in hubani si Abraham, hubaen pe ho goranmu termasyur. Dalam bahasa Indonesianya, aku akan menjadikan namamu masyur, artinya terkenal. Bukan terkenal seperti aktor atau aktris zaman milenial ini, bukan. Tetapi memang termasyur atau terkenal karena imannya Abraham. Bukan karena pola pikir, gaya hidup, atau yang secara duniawi, tapi halani haporsayaon ni si Abraham dompak Naibata. Age pe hatahonon do ma sai rumah tua, rapkon istrini ai ma si Sara, tapi totap do, hot do haporsayaon ni si Abraham ai. Yang menjadi pertanyaan, Bapa Inang, setelah kita alami masa-masa pandemi corona ini, mulai tahun 2020 sampai Februari 2021 ini. Apakah kita menikmati hidup ini bersama Tuhan? Atau mungkin kita semakin menjauh dari Tuhan? Ah, Tuhan, Engkau tidak adil. Ya, tidak adil Kau, Tuhan. Katanya kami ini menjadi orang terberkati. Katanya kami ini begini begitu. Tetapi kenapa Kau turunkan corona pada kami? Seolah-olah kita menyalahkan Tuhan. Ya, kalau kita menyalahkan Tuhan, kalau kita menyalahkan orang lain, akan terjadi lagi peristiwa Taman Eden seperti Perjanjian Lama tempo hari. Ya, Adam menyalahkan Hawa. Hawa menyalahkan ular. Ular menyalahkan iblis, ya. Tapi berani nggak iblis menyalahkan Tuhan? Iblis aja nggak berani menyalahkan Tuhan. Tapi kok bisa-bisanya kita, kalau kita lagi emosi, kalau kita lagi galau, kalau kita lagi kalut pikiran, entah mungkin itu gara-gara corona, kok bisa-bisanya ya kita menyalahkan Tuhan, ya? Coba renungin, Bapa Inang. Ya. Jangan karena corona kita menyalahkan Tuhan, menyalahkan orang lain, menyalahkan yang mana-mana. Tapi mari kita bercermin. Mari kita memperkuat diri kita, hidup kita. Dengan cara apa? Yang pertama, dengan iman kita. Sudah seberapa dalam iman kita? Sudah seberapa jauh perjalanan iman kita? Apakah sudah seperti Abraham? Belum, Pandita. Kalau begitu, masih ada proses. Apakah sudah dalam iman kita? Lape, Tuhan. Kalau begitu, belum ada keterlambatan. Masih ada strategi untuk memperdalam iman kita lagi. Amin. Jangan ada kata terlambat, jangan ada kata putus asa. Dob konsi ai na gabe bagah-bagah ni Naibata hubani si Abraham, ai ma lang pitah gabe bangsa na banggal, lang pitah ase targoran, goranni masyur, tapi idutkon ma ijai, ai ma hupasu-pasu pe ho, nini Naibata hubani Abraham. Abraham menjadi orang yang terberkati, dan Abraham akan memberikan keturunan yang banyak kepada Abraham, sebanyak bintang di langit, sebanyak pasir di laut. Walaupun corona mendera, mewabah di tengah-tengah kehidupan kita sampai detik hari ini, biarlah, serahkan hidup kita bahwa rezeki, berkat Tuhan itu nggak ke mana-mana. Ada di sekitar kitanya. Kita akan menjadi orang yang diberkati. Ya, rezeki itu tidak akan hilang. Tapi setiap kita undang Tuhan, setiap kita memanggil Tuhan, ada-ada saja. Bukan ada-ada saja, tapi memang ada. Tapi mungkin karena iman kita selalu seperti gelombang laut atau seperti gelombang tsunami, pasang surut, atau mungkin seperti, ya, naik turunnya kalau kita mau ke gunung atau ke hu dolok katanya. Akhirnya ada kegalauan, ada kebimbangan. Tapi bagaimana mulai hari ini, humbani Minggu Reminiscere sadari on, boi mintor hot ma haporsayaonta, mintor margogoh ma partondionta, halani manangar ambilan sadari on, halani ipargogohi Tuhan do hita humbani sadari on, Bapa Inang. Minggu Reminiscere, tandani, bukti nyata kita menjadi orang yang diperhitungkan. Bukan dipertimbangkan, ya, tapi sudah dikalkulasikan oleh Tuhan. Dan kita tidak perlu bagaimana rumusnya Tuhan memperhitungkan kita menjadi orang-orang pilihannya, tidak perlu. Mungkin kalau kita menghadapi suatu selektif atau suatu penyaringan, kita perlu, berapa nilaiku, berapa poinku, bagaimana rumusnya, itu perlu. Tapi karena kita percaya, mengamin imankan kita menjadi orang yang diperhitungkan oleh Tuhan, cukuplah kita serahkan diri kita dan kita berpasrah pada Tuhan. Halani ai hita ganupan na hinaholongan ni Tuhan. Laho manutup ambilan minggu sadari on, lang pala sai ganjang tene. Mungkin sampai hari ini kita ada pernah mendengar istilah ni Christian world view. Ya, pandangan dunia Kristen. Ya, the Christian world view. Pandangan dunia Kristen menyangkut ambilan minggu sadari on, ya, na ongga ibasa hanami, na ongga itangar hanami, sonaha do ase boi itingkatkon hita kecerdasan spiritual kita. Supaya betul-betul kita di dalam keseriusan, kesungguhan, dan kesetiaan kita pada Tuhan menjadi orang-orang yang diperhitungkan, bukan hanya menjadi orang-orang yang terberkati, tapi menjadi orang-orang yang diperhitungkan. Satu kata, apa itu? Doa dan proses. Anggaplah itu satu kata, walaupun ada tiga ya, doa dan proses ya, satu kalimat lah itu. Kenapa? Karena ibagas tonggonta pasti ada proses. Di dalam proses pun pasti kita tetap berdoa. Oleh karena itu, saya mengucapkan, saya mengatakan, semangat dan selamat kita menjadi orang-orang yang diperhitungkan oleh Tuhan. Kita teladani Abraham, dan di dalam pandangan dunia Kristen, walaupun singkat saya menyampaikan itu, tetaplah kita jalani doa dan proses. Kita doakan hidup kita sehat walafiat di dalam pikiran, perasaan, dan mungkin juga kesehatan yang lain. Dan memang yang pastinya adalah terlebih khususnya kesehatan rohani kita ya, kesehatan iman kita. Tentunya jalanilah proses, Tuhan yang mengatur dan Tuhan juga yang menentukan. Amin. Mari kita berdoa. Tarima kasih Bamu Tuhan, tarsonai ma hape juak-juakMu padaskon ambilan minggu Reminiscere sadari on, mangihutkon tokoh Abraham, na dob iparhirahon Ham gabe juak-juakMu, gabe teladan hubannami, yang sudah Engkau perhitungkan, Tuhan. Anjaha hanami mangarap hu Bamu, ase pargogoi Ham ma hanami marsada-sada. KuriaMu GKPS Bekasi, sonai homa para undangan na roh bani panorang minggu sadari on i gereja on. Pargogoi Ham ma hanami marsada-sada, Tuhan, gabe halak na porsaya, na dob iparhirahon Ham haporsayaonnami, anjaha lambin martambah pasu-pasuMu hubannami songon si Abraham ai. Ulang paturut Ham hanami mandole halani mandompakkon pandemi corona on, Tuhan. Tapi Ham do na mambere semangat, Ham do na mambere gogoh, Ham do na manogu-nogu hanami, ase boi hanami semakin kuat, semakin sanggup menghadapinya itu semua. Ale Tuhan, ibagas tonggo on hanami laho manonggohon hasomannami na ibagas kondisi pusok ni uhur. Marhiteihon berita duka cita, ai ma telah meninggal dunia Bapak Jawaliman Saragi, Jemaat Sektor 4, pada hari Rabu yang lalu di Rumah Sakit Bella Bekasi dan telah dikebumikan bani hari Kamis. Tuhan, apo-apohi Ham ma keluarga tinading ni Bapak Jawaliman Saragi ai. Ulang paturut Ham sidea lalap tariluh, marpusok ni uhur, tangis-tangis halani lang adong be bapa ai domma ialopkon. Tapi Ham do na mangapohi, Ham do na patoguhkon haporsayaon ni sidea, ase boi sidea maju terus mandompakkon pardalanan goluh ni sidea, age pe lang adong be Bapak Jawaliman Saragi ai. Tuhan, hanami pe dihut manonggohon, ai ma hubani hasoman saporsayaonnami i GKPS Bekasi on na ibagas parnaboritan atap ibagas pemulihan kesehatan. Hubani Bapak Sintua F. Damanik yang mengalami patah tulang karena kecelakaan, dirawat di rumah, Jemaat Sektor 1. Hubani Gracio Simamora yang dirawat di Rumah Sakit Hermina karena demam, Jemaat Sektor 1. Inang Meni Sihaloho, ai ma Nyonya Johannes Doran Purba yang dirawat di ruang ICU Rumah Sakit Siloam Bekasi Timur, Sektor 6. Amanda boru Damanik yang sedang mengalami isolasi mandiri karena terkonfirmasi COVID-19, Jemaat Sektor 2. Roy Fernando Purba yang menjalani isolasi di Rumah Sakit Wisma Atlet Kemayoran terkonfirmasi COVID-19, Jemaat Sektor 1. Inang B boru Sembiring yang dirawat di Rumah Sakit Elizabeth terkonfirmasi COVID-19 sektor 6. Ramos Saragih yang dirawat di Rumah Sakit Elizabeth terkonfirmasi COVID-19 sektor 6. Ale Tuhan, holong ma atemu bani sidea. Hasoman nami na ibagas parnaboritan, hasoman nami na hurang berdaya ibagas kondisi fisikni. Tuhan, pasu-pasu Ham ma obat na ikonsumsihon sidea, ase marhiteihon tambar atap obat medis ai, lambin malum sidea roh jorgitni bani ari na roh, janah hasomani Ham ma sidea, pardiatei Ham sidea sonai homa keluargani, ase marhiteihon na mandompakkon parnaboritan ai, totap do sidea iparhetongkon Ham, iparhirehon Ham haporsayaonni hu Bamu. Ase tongtong sidea Tuhan, girah, podas, sehat walafiat, marhiteihon tambar medis, boi mulak hu rumah, dihut markebaktian pakon hanami bani haganup kegiatan gerejawi. Ondos hubagas tanganmu ma sidea Tuhan, na laho patapeihon tanganmu na pansing in pamalumkon sidea haganupan. Hanami pe Tuhan dihut manonggohon, ai ma hubani orang tua nami, Bapak Sintua Bastaman Purba pakon Bapak Sintua Karfidi Purba, na dob nongkan ai mandihuti kebaktian pembebasan tugas Sintua Emeritus i GKPS Bekasi on. Ale Tuhan, marhiteihon umur memang sidea ai ibagas emeritus, ibagas pensiun, ibagas kondisi bebas tugas. Tapi i lobei-lobeimu, totap do sidea gabe juak-juakmu, na mangidangi Ham i tongah-tongah ni kuriamu GKPS Bekasi on. Halani ai, bere Ham kesehatan, rejeki, semangat hidup, rap pakon keluarga ni sidea Tuhan, ase boi sidea mandalani ari-ari goluh ni sidea pakon keluargani ibagas haporsayaon na toguh songon Abraham ai. Sonai homa hanami manonggohon ale Tuhan, ai ma kepanitiaan renovasi rumah pareses Distrik 7, na dob ilantik pareses nami nongkan ai Tuhan. Bere Ham ma tongon gogoh, bere Ham ma tongon semangat, sonai homa haporluan na laho ihorjahon sidea bani jaman milenial on, dari semua kepelbagaian latar belakang gaya hidup dan cara berpikir zaman milenial ini. Tuhan, Ham do na mambotoh, Ham do na mangarusi kemampuan ni sidea. Pargogohi Ham ma sidea marsada-sada, panitia renovasi rumah pareses nami. Ase ibagas hasadaon ni sidea, ibagas kerjasama, ibagas kemampuan ni sidea, talenta mereka masing-masing, mereka bekerja bergandengan tangan, sehingga itu semua hanya untuk memuji memuliakan nama-Mu, bukan menyenangkan seseorang atau menyenangkan sekelompok orang, tapi iparhirahon Ham sidea in, halani haporluan sidea, na laho mangkorja, mangkorja i kebun anggur-Mu. Ale Tuhan, anggo tongkin nari, na laho mardomu sirang hanami, dob konsi markebaktian Minggu sadari on, iring-iring Ham ma hanami bagas paraladan, ase boi hanami bani kondisi sehat walafiat, das hanami i rumah nami be atap bani tujuan nami, janah bani ari roh, bani ari patar haduan, totap do ipardiatei, iramoti, anjaha ipasu-pasu Ham aktivitas nami, horja nami na madear, na laho mansukupi haporluan goluh nami, na laho mamuji pasangapkon goran-Mu. Bani panitia renovasi rumah pareses, Na salpu kebaktian on laho marapot sidea Tuhan, bere Ham hatorangan pikiran, bere Ham pencerahan pikiran dan perasaan dan semuanya. Ase boi sidea semangat bekerja, bekerja melayani Engkau Tuhan, bahwa mereka tidak boleh lelah melayani Engkau. On ma tonggo nami, na ipadaskon hanami ibagas goran ni Jesus Kristus Sipaluah hanami, domma martonggo hanami hu Bamu Tuhan. Amen. Jadi, sonari panorang ni ma hita mampadaskon galanganta hu domi ni Tuhan, paima iondoskon hita galanganta, ase tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5. Patupu hanima ma humbannima galangan hubani Jahowa, barang ise na rosu uhurni, iboan ma galangan hubani Jahowa. Sonari ase patupu hita ma galanganta. Ase ujungi hita ma kebaktian Minggu bani sadari on, anjaha ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak anjaha na unja hubannami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in gabe galangan tarima kasih pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe, sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami. Amen. Marhitei diatei tupa roh do Ahu, Tuhan. Marhitei diatei tupa roh do Ahu, Tuhan. Mamboban buah ni horja na binereMu. Jesus, Jesus, jalo Ham ma ahu, bahen hurang ni panortuhku, anju Ham ma ahu. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluahkon Ham ma hanami humbani pangago. Amen. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam, hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir mambalosi Tuhan in. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham, isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. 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 Hundul ma kuria, selamat hari Minggu ma banta ganupan. Tes, tes. Hubani nasiam na mangidangi, ase hujon ma hita. Nasiam na mangidangi, ase hujon ma nasiam. Ya, salom ma hubanta ganupan. Selamat hari Minggu. Sonai homa hubani nasiam hasoman nami jemaat GKPS Bekasi na mengikuti ibadah minggunta sadari on secara live streaming hun rumah. Isapa hanami hunjon. Salom ma hubani nasiam haganupan, janah selamat hari Minggu. Salam sehat hubanta haganupan. Ya, parlobei tarima kasih ma hatahononta bani Tuhan. Ibadah kebaktian Minggu domma mardalan ibagas na dear, janah ada dua acara khusus. Ai ma na songon pelaksanaan pemensiunan sintua i hurianta domma mardalan ibagas na dear, sonai age pelantikan panitia pelaksana pembangunan renovasi rumah dinas Praeses. Lang rumah ni Bapak Pendeta John Ricky, rumah dinas Praeses. Halani marganti do holi Praeses 5 tahun na roh homa. Ya, halani ai malas uhur secara khusus bani Bapak Panditanta, Pandita Andre Sumbayak, na paingathon hita huria GKPS Bekasi, sebagaimana Abraham, orang bahwa percaya yang diperhitungkan Tuhan. Hita pe huria GKPS Bekasi, nasiam pe Cikoko, Cempaka Putih, pakon haganup huria GKPS, kita pun akan diperhitungkan Tuhan sebagaimana Abraham. Halani kita juga orang-orang yang percaya. Na mangihut, hubani nasiam keluarga na baru manjalo purna bakti, siluk kaluar minggu on, baen hita otik acara na songon padashon hata tarima kasih huria marhite seksi-seksi, sonai pakon jemaat humbani nasiam. Halani ai, halani waktunta, adong dope holi homa pangapohon, ase unang pala hita kaluar, langsung laksanahon hita ma. Sonai hubani nasiam panitia pelaksana, sai acara on pe sihol do marrapat, domma isiaphon hanami tempat i ruang sikola minggu. Halani ai, hanami na songon huria GKPS Bekasi sangat menyambut apa yang sudah disampaikan oleh majelis gereja kepada kami, sebagaimana kondisi rumah Praeses kita sekarang. Luar biasa. Bocor, sudah mau roboh, orang pun takut di dalam. Padahal kita punya rumah lebih daripada satu. Kita nikmat-nikmat tidur. Sementara mereka kalau gerimis saja datang, sudah khawatir-khawatir, sudah kocar-kacir. Halani ai, kami sudah mendengar rencana daripada Praeses akan melaksanakan pembangunan ini dengan tanggung jawab jemaat secara menyeluruh. Jadi baen hita ma hun Resort GKPS Bekasi, sadia holi na itontuhon ni panitia, kita akan ikutin. Sonai homa Cikoko, Resort Cikoko, sonai Resort Kalimantan, dohot Resort Haranggaol. Haranggaol tidak ya, Distrik 7. Iya, Distrik 7. Iya. Iya, Haranggaol distrik ijai do. Anggo ma beres rumah ni Praeses, ijai ma beres Praeses nami. Iya. Jadi halani ai ase marpala-pala ma hita ibagas na mangadongkon, dan kami berharap jemaat GKPS Bekasi dengan sukacita akan membantu dalam rangka pelaksanaan pembangunan ini. Ulang mabiar hita seperti melempar ke gunungnya kalau kita membangun rumah Tuhan, membangun rumah untuk hamba Tuhan. Madabu do holi ai ulakkon hita, mulak do hita. Kalau kita mandanggur hu dolok, hu reben, nanti batunya itu balik lagi, bisa nambah lagi batunya turun. Iya, jadi jangan khawatir. Ai ma na songon pangarapan nami, pos ma uhurmu, Praeses nami, dalam waktu singkat bisa terlaksana ma ai. Sonai ma hata humbani nami, tarima kasih, Tuhan ma mamasu-masu hita. Paima mulak hita, riap ma hita jongjong. Iya, hobut hita tolu hali, selamat hari Minggu, selamat hari Minggu, horas, horas, horas. Mulai satu, dua, tiga, ya. Selamat hari Minggu, selamat hari Minggu, selamat hari Minggu. Horas, horas, horas. Mulak ma hita ibagas damai. Haleluya. Na i rumah age pe na ija, hari Minggu ulang lupa hu gareja. Na i juma age pe na ija, marsaran ma sombah hita Tuhanta. Sonang do hita, sonang pikiran na ranjut gabe sonang, ai talu do sibolis anggo mangihut Jesus i. Ingat hita anggo ari Minggu, etah misir hu gareja. Laho manangar hata ni Tuhanta, pakon mandodingkon haleluya. Na i rumah age pe na ija, ari Minggu ulang lupa hu gareja. Na mangkorja i juma age pe ija, marsaran ma sombah hita Tuhanta. Sonang do hita, sonang pikiran na ranjut gabe sonang, ai talu do sibolis anggo mangihut Jesus i. Ingat hita anggo ari Minggu, etah misir hu gareja. Laho manangar hata ni Tuhanta, pakon mandodingkon haleluya. yang dapat kuberikan. Bimbinglah aku selalu di jalan-Mu. Sungguh tak terkira berkat yang Kau beri. Kasih dan cinta-Mu sertai hidupku. Aku serahkan kepada-Mu, ya Tuhan, jiwa dan raga serta seluruh hidupku. Jadikanlah aku sebagai alat-Mu, oh Tuhan, terimalah aku. Oh Tuhan, terimalah aku. Lang tarbolusa pargoluhan on, anggo lang rap pakon Ham, Tuhan, lang margogoh pitah Ham, Tuhan, mandompakkon parlajouan on.